Siapa yang mau pangkas ala bos meni ini depan jambu RK. Kita mau buat ABCD. Abri bukan cepak doang. No. Lihat tuh cepak. Biar enggak panas. Hai Indutku. Pangkas kondut, Anung sendiri, Miss Rantina Tarigan. Pakai mesin say, kikis. Ini kan pakai mesin. Tenang, kamu kan punya yang bawa kendali mesinnya. Lupa. Mesin cinta. Kita sebulan sekali harus dipangkas. Kalau enggak, berat kepalanya. Seperti beban hidupnya berat. Habisin aja rambut itu. Udah rambut tinggal sekutil. Kita memang sebulan sekali harus pangkas. Kalau tidak panas. Wis rambut sakutil katanya. Rambutnya sakutil, sakutil. Sekutil, sekutil, sekutil. Udah pamit sama abang rambut di babat. Pamit ya bang. Babang. Kalau babangnya rambut gak penting. Nih. Kita harus kikis abis. Biar gak berat. Biar gak ada yang berani, biar gak ada yang nanya-nanya, biar gak ada yang nawar. Kalau kayak abang-abang.
kalian seminggu lagi dah bedanya di warnanya ya kan. Iya. Nanti kan ini untuk dulu. Iya. Tiap hari lagi aku ramah. Tapi memang kadang pertamanya itu cetar, ya Allah. Nampak kali belang-belang? Gak nampak sih, cuma depannya tuh. Iyalah, merah kali pula yang. Tiap hari itulah pokoknya merahnya. Ini kalau mau ganti warna lain tak tinggal gampang. Ini? Tinggal kayak mana? Kita mau abu-abu. Jadi kapan bunga itu hilang? Udah lama? Apa? Bunga. Berarti belum musim kali pun dia udah keten-ketennya ya kan? Tahu dia kalian gak sih? Hai Oner. Ner. Kita mau rambut baru lagi lebih cepat. Kayak ABCD Ner. Ngalah-ngalahi suamimu, cepat ya. Ada itu roti kacang sebiji kutinggalin untukmu. Sebiji. Kok dipotong rambutnya sayang? Biarin, panas. Biar itu jadi abang-abang. Ini jangan apa tuh. Ya ini. Gila. Kan turunanmu, kita kan kembar gila nih. Kena virusmu, maka gila. Cuman rambut kita aja yang beda nih. Oh, panjang pendek. Sebenarnya gini pun cantik juga ya kan, ala-ala Korea. Oh ini, asik lagi ya. Sudah bisa jadi ala-ala Korea. Itu korek untuk apa segitu banyak? Oh, dari laundry kantor. Oh, iya.
lama gitu. Angkanya cepat. Nah, gimana ya, pinter. Sore nanti. Ya, sore. Pampasnya ya, saya. Ya, Oma.